Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching, Iban sehari tu hari 6, 5 hari bulan 8. Begulai enggau aku, Bu Mawin, kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Raban orang ti ngemeran pengawa perubat patut ngena teknologi perubat lebuh ti betapi enggau penyakit ti tau berampit. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ngau risiko virus ti majak mar ditagang, ia irau ke menua nyangka deka napi penanggul lebuh dituntung pandemik. Premier madah ke raban perubat patut disikap ngau perengka perubat berteknologi tinggi dikena nentu ke igi penyakit baka COVID-19 ulih ditemu sereta ditagang ngau jampat. Tegalnya Sarawak udah meranak ke pokok kena ngemansang ke palan pemansik penyakit tau berampit ke berungkus 200 juta ringgit ari Perintah Menua ngau 1 bilion ringgit agi kena numbuh ke palan kanser Sarawak. Tan Sri Abang Johari maksud ke jaku tu ba pengawal alai berjadi Kongres Saintifik Ninting Tahun Malaysian Society of Anesthesiologists and College of Anesthesiologists ba Palan Aum Borneo di Kuching. 400 ikut pakar anestesia ari serata menua bisi ngau kongres 3 harinya. Ba pengerami bukai lebuh berjadi ke Tun Abang Haji Openg Digital Center Taho DC di Universiti Malaysia Sarawak Unimas, Premier Madah berjalan ke projek transit aliran automasi ART dekat meri penguntung agai orang di Samarahan kelebih lagi pelajar Unimas ngau Universiti Teknologi Mara UiTM Pampang Sarawak Kampus Samarahan. Ia madah pelajar universitinya mengga dekat diberi diskaun bak tambang lebuh nepan ART-nya ila. Kena ngemudah ke pejalai sida diperansang ngena SP Global. Berbangunnya Premier berserimbai ngau ari pengadaya ti ke 73 kemari yang ngarap ke Sarawak terus mansang serta maju ngau perintah ti tegap. Ia madah perintah menua dekat majak ngemerat ke pengawak ngangkat ke pemanah tikas penghidup ngau nyedia ke mayuh macam bantu ngagai rakyat. Ia megak sekali lagi madah ke juluk ati ti dekat nyedia ke pelajar tinggi ngau nak berbayar ngagai anak Sarawak anti semak penatai pemisik menua majak nambah. Tu dikenal nentu ke semua anak Sarawak bisi peluang nampung pelajar ngagai tikas tinggi ngau nadai penanggul bak belanja. Langgur Perintah Sarawak terdekat nangkir pemanjai menasan Padang Bilon Limbang nyentuk ke 2 kilometer enti dibanding ke 1.5 kilometer jam kediatu nya dekat ngemudah ke bilon ti besai agi sangkai laban dia tu palannya semina alai bilon bangsa ATR 72 ngau DHC Twin Otter sangkai. Sapi Menteri Industri Pemakai Komoditi Ngau Pemansang Wilayah Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madah ke pemintanya setipak ngejolo ati Perintah Menua ti dekat ngambil MASwings. Ia madah Perintah Menua netap ke siti ari atur kena ngambil MASwings, ia nya ngemendar ke MASwings nyedia ke pejalai bilun antara Sarawak, Sabah ngau megak ke Semenanjung Malaysia. Nyalai nadai penanggul enti semak bisik bilun terus ari Kuala Lumpur ke Limbang, dudi ari ila. Ia maksud ke jaku tu bak pengerami anugerah servis pemadu nyulut Upis Pelajar Pelilih Limbang di Limbang. 92 ikut orang gawak bak Upis Pelajar Pelilih Limbang nerima anugerah bak pengerami tu. Ngenang perkara pelajar Dato' Dr. Abdul Rahman madah ke sebuah git sekolah primary ngau secondary baru patut digagak di Limbang dikena nangkup penyampau pelajar ke majak nambah. Ia madah perkaranya udah bisik bak langgur pemansang dikena nyukung juluk ati ti dekat ngelati ke sektor pelajar di Limbang. Radio Televisyen Malaysia RTM dikarap uliah ngerambai ke berita pasal pengawak pemansang ti benung tau ke dekat dipejalai ke Perintah Besai di Serata Sarawak. Sekretari Perintah Besai Sarawak Ahmad Nazri Muhammad Hassan madah ke berita ti dikerembai ke nya uliah meri penerang ke amat lalu rakyat nemu gaya pemansang ti udah ngau benung dipejalai ke. RTM megak megai tangkup pengawak mantu agensi perintah besai ke bukai baka KWSP ngenatai ke penerang dikena nambah ke penyampau pengerja pengawak di Sarawak nyimpan duit ba KWSP. Tu berindi ari duit simpan KWSP rakyat menua tu agi mimit, ianya tebal lagi habis nadai nyimpan 10,000 ringgit. Lalu semak setengah ari 800,000 akaun KWSP rakyat Sarawak nadai aktif. Agar ianya dapat membuat liputan yang meluas terhadap usaha-usaha pembangunan yang dijalankan oleh agensi-agensi persekutuan di serata Sarawak, dan juga dapat menggambarkan tentang kedudukan pembangunan sosioekonomi di Sarawak agar kedudukan ini dapat difahami oleh ramai pihak. Iya mansutka jaku tu udah ti nerima temuai meri basa ari Kepala RTM Sarawak Wan Hassan Wan Hamad ba Bagunan Sultan Iskandar di Kuching. Berebak nya Wan Hassan madahka RTM seruran besedia begempung ngerembaika berita kelebih agi pasal projek-projek pemansang. Kebuah alai pia laban RTM semina ngenataika berita ke amat ti ukai semina pasal pemansang di mengeri tang mega di menua pesisir. Sebagai media kerajaan, pastinya kita perlu mengambil satu tanggungjawab untuk bukan sahaja mewar-warkan tetapi memaparkan apakah pembangunan-pembangunan, projek-projek pembangunan yang dilaksanakan dan akan dilaksanakan, dan yang paling pentingnya rakyat dapat mengetahui dan juga dapat merasai nikmat pembangunan. Sama bisi nemuai meri basa iya nya Ketua Penolong Pengarah RTM Sarawak Azmi Ahmad enggau Penolong Pengarah Berita Ehwal Semasa Ho Chia Hui. Sandar kami tu se bau nu bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद सद्भाव की हवा बह रही है นายฤทัยความห่วงใยต้องใส่ความเข้านั้นขอพระองค์ทรงพระเจริญ Betemu baru. Program Jalinan Integrasi Nasional Mahasiswa 2023 diatur benung diatur ba Nanga Tada Kenawit. Program 5 hari belabuh hari 4 tu tadi diatur Upis Penyerakup Menua Ngau Integrasi Bangsa JPNIN Sarawak hari Upis Menteri Penyerakup. Direktur JPNIN Sarawak Dirwana Azrul madah ke programnya dipasuk pelajar ari Universiti Putra Malaysia Kampus Bintulu ngau palan pematih pengajar Kampus Rejang ditebal lagi asal ari Semenanjung Malaysia. Objektif program ini kalau kita lihat pertama sekali ialah untuk kita mengenali adat resam dan budaya masyarakat lainnya. Kita tahu ramai dari kalangan peserta ini daripada Semenanjung. Sekurang-kurang kita dapat mempelajari banyak perkara daripada makanan, cara berbicara, cara penduduk di sini berkomunikasi. Ia maksud kerja tu ngagai pengarang berita udah ti berjadi ke pengawal nyerah ke anak angkat berserimai program tu ke diatur ba Dewan Penghulu Seribu Nanga Tada di Kenawian. Tuju bukai program tu diatur ianya kena ngangkat ke pemerhati pelajar pasal adat ngau budaya di Sarawak kelimpari negap ke kaul integrasi sosial baraban nembia. Pelajar ke ditanya pengarang berita madah ke diri berasai gagal laban oleh belajar serta ngasai ke budaya raban bangsa Sarawak. Saya nak rasa hidup kat rumah panjang ni macam mana. Itu seperti saya. Saya nak tengok macam mana cara hidup orang Sarawak ni. Kat rumah panjang tu diorang buat aktiviti apa. Saya nak tengok dalam dia macam mana. Seronok ke tak. Mungkin tentang di Semenanjung tak ada rumah panjang. So dekat sini ada rumah panjang. Itulah yang menariknya saya rasa, dan adat diorang, tradisi diorang, cara diorang cakap pun berbeza. So dia punya environment lah yang luar biasa, yang menarik lah untuk saya nak terakai. Pengawal bukai kebisi diatur bas pemanjai program tu nyengkau berkongsi ke budaya raban bangsa di Semenanjung ngau Sarawak, Gutong Ruyung serta belajar bergulai ngau nembiak miat di rumah panjai. Beribu ikut peminat bergelumur ba Kompleks Dagang Temuai Sarawak di Kuching lemai kemarin laban terdekat bertemu dengan artis Korea Jung Ji Hoon tau ke dikumbai orang Ren berserimai dengan anugerah ngau Festival Filem Antarabangsa ASEAN AIFA 2023. Kelimpah hari bertemu dengan bala peminat, Ren mega antara artis tinggal nguluk malam gala AIFA dan malam. Sama bisi datai bab pengawal bergulai dengan peminat, inya sapi Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif dengan Seni Pemerintah Sarawak, Datuk Snowdan Lawan dengan Datuk Sebastian Ting. Antara artis ti kala datai dengan nguluk AIFA sebenar tu, ianya Tan Sri Michelle Yeoh, Jackie Chan, Donnie Yen dengan Steven Seagal. 121 filem ASEAN dipekitka ba 12 kategori ba AIFFA ke sekali tu. Mensia mayuh diperansang enggau masuk program Pelanda Pengasih Bomba 1.0 ke tanda terima kasih ngagai Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia, JBPM Sarawak ti seruran mantu rayat lebuh ditinggang penusah. Datuk Bandar Majlis Bandaraya Kuching Selatan, MBKS, Datuk Wee Hong Seng madahka pelanda tu deka diatur kena 2 hari bulan 12 tu ila. Lalu asil pemeri ari pelanda tu ila deka diberi ngagai Rumah Nembiak Mit Toh Puan Haja Norkiah Kuching enggau Rumah Nembiak Mit Datuk Ajibah Abul Sri Aman. Iya mansutka jaku tu ba aum pengarang berita sepengudah pra ngelanchar program Pelanda Pengasih Bomba 1.0 ba Indu Opis JBPM Tabuan Jaya di Kuching. Ba aum pengarang berita nya, Direktor JBPM Sarawak Datuk Khirudin Rahman madahka dua kategori deka dipekitka iya nya kategori Family Run 3 kilometer enggau kategori terbuka 10 kilometer. Lebih 2,000 iku orang ditaga enggau masuk program ke diatur begulai enggau MBKS sereta Triniken Sendirian Berhad tu ti nyediaka perais mata duit ngagai pemenang. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu. Tentuka penerang enggau berita ti amat semina ba portal berita.rtm.gov.my. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.